Aqyawf lafkhoer yawqghaq nar dawqcawq puq ma. Iqnan khawf jawrnan jawr ngaq tiqbir tiqkawv-aer paer yawqha dzoerlar mir-aer laqkhaq caer mya. Iqnan nar, Jarlif jawrya deuq, arbof jawrya deuq laer tiqkawv lof jawrlar-aer uiqlar-awr nae Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq-anr narhaq lar-eu arnan tiqnan pyeuf mae. Sarkir kaq-eu jav, dawqcar mirseq daqkhof jav hawr-eu, yaerbof noeqtaq-awr nae gui-eu jav mae. Teumirnae yawqha narluf heulof-aer kurcawq tiqpyeuf ma-awr, jawrnan jawr-eu kaq nan-eu mir tiqkawv lof-aer hawmawr dzoerlar ma laer, nar tiqjeq sarkawv jav nar, irkanr paw jawr nae hawluf deuq lairsov nae hawluf deuq bae lawr, tersar aqgeu ghae nya gaqlar mir-a lor maqgaqlar, aqgeu ghae nya laer aerlef nya mae-awr, heulof-aer sharkawv tiqpyeuf ma, pyeuf ma, ngamaf laer lavsav nyani laer yawshar ma-awr, aqgeu car jaceuq gar maqle-anr mirnae nar guiqlanq yawmuiq tiqpov shar ma. Aqda Miqyaer-awr dawqcawq byan jaceuq ma Miqyaer-awr hae, iqnan, nanrduq nan, heunan, aryaq huiq yaq lafkhoer ngamaf tiqkawv lof-aer parya uiqlar-awr nae, nawq car-awr jaceuq-awr nae, nawq-euq yaerbof yaerdawq hae, aqjeq nae aer-eu nya laer ngamaf ya narhaq-eu ma Miqyaer-awr, aryaq huiq yaq lafkhoer largheuq-awr nae gar jawrluf-eu yawqghaq navluf, yawqngaef-aer taqbi shur naeqlaf Miqyaer-awr hae, yaerbof yaerdawq yawmuiq nar-aq aqli shir nae naeq-eu teu, ngamaf aqjox-aer ngamaf-euq daefzir nae taf-eu nya laer, jawrgeuf yurgeuf nyani Miqyaer-awr nawr ngamaf daefzir bae jawrgeuf jeq binaeq laf Miqyaer-awr hae guiqlanq ma de. Heugar nae ardanq bae-awr nae arshaq shaq gar keuvni nawr jawr nae shirgeu naeqlaf laer sharkawv tawvluf Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr gawr bae guiqlanq shar ma. Aqnymr nar yaq nar, car-awr jaceuq-eu armur bae aryamq naeq ma-awr aqyawfmaf-anr lafkhoer taef-aer keuv ma. Yawqha-aer guiqlanq ma-awr, aqgar car-awr jaceuq-eu aryamq naeqlaf mirnae, aqdui ha car-awr jaceuq aryamq lafkhoer dawqlar ma lor. Dawqlar ma laq? Dawqlar lar yawqghaq navluf Miqyaer lor-eu lafkhoer tsanr kurlar-awq. Aqdui ha Miqyaer car-awr jaceuq-eu, Miqyaer saflar pyeuf mirnae aqdui ha tsaq-awr dawr lafkhoer saflar nae Miqyaer-anr ya jaceuq mae-awr, teumirnae car-awr jaceuq-eu gharduq nar danqbae ngae maqshar ma-awr. Ghawqshaq gaqnya Miqyaer-awr, nawq-eu guiqlanq jaceuq ma. Miqyaer-awr, guiqlanq ma. Ngamaf aryamq bifnaeq laf-awr nae, nawq-eu guiqlanq yawdzanr lafkhoer ngamaf bijawr naeqlaf. Miqyaer-awr, ngamaf car-awr jaceuq ngae nawq-eu maeqshi gar binaeq-awr, nawq-anr mawr naeq-eu yawtsov jeq pyeuf-awr Miqyaer-awr, ngamaf car-awr jaceuq ngae, ngamaf-anr ghaq bisiq jeq laer Miqyaer-awr nawr guiqlanq naeqlaf lawr siq. Ngamaf car-awr jaceuq ngae nuima keuv lafkhoer, ngamaf-euq nuima saflar ghawrmawr dawqtawvluf Miqyaer-awr, ngamaf ghaqpaq dawqtawvluf zmq-awr nae, nawq-euq yawshaef khanqsaer huiq-eu manr gar, ngamaf jaceuq nyani yawshawr saflar ngamaf khoertav yawqghaq navluf khoertav, Miqyaer-awr nawr gar maeq lawr siq. Sharluf dawqtawvluf ghawqshaq gaqnya khanqsaer ghaq Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar ma. พระองค์ทรงเป็นนิรันดร์ในห้วงเวลา เสียงน้ำมากมายฟังใคร่เสียงของพระองค์ แสงอาทิตย์กล้าดุดัน พระพักตร์ของพระองค์ พระสิริฤทธิ์ฉายส่อง เต็มโลกา พระบารมีเฉิดฉายอย่างไม่อาจมีคำใดบรรยาย ขอพระเกียรติจงเป็นของพระองค์ ผู้ทรงประทับบนบัลลังก์ พระสิริ พระสิริฤทธิ์ฉายส่องเต็มโลกา พระบารมีเฉิดฉายอย่างไม่อาจมีคำใดบรรยาย ขอพระเกียรติจงเป็นของพระองค์ ผู้ทรงประทับบนบัลลังก์ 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 Jaceuq 150 deuq 1 lafkhoer, Haleluya! Aqyawf-euq shawr-eu jawrduq-eu lafkhoer Miqyaer-anr jaceuq-awq. Aqyawf-euq baoq huiq-eu mq-eu lafkhoer jaceuq-awq. Aqdui ha tiqkawv lof-aer guiqlanq ma. Jaceuq 150 deuq zaq.